Saludi e benagataus in Noas, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Oi in diri cenàbura bintiduus de su mesi de friaxu bieus ita acuntèssiri. Crisi de su pastoriu, mesa de su lati, is industrialis non ddoi fiant. Stramancara s'acòrdiu a pitzus de su lati. Ariseu in Roma is industrialis de su lati sardu non si funt presentaus a s'atòbiu cuncordau a che su Ministèriu de s'Agricoltura pro sa mesa de sa filera. Ddoi fiant is majoris de s'ente, ddoi fiant is pastoris, ma is industrialis, chi nanca ant fatu totu de su chi si podiat fai, No ant pigau parti. Afartaus is pastoris, ma sa delusioni ari furriau luegus a gherpu e a chini ddis preguntat chi dominigu funt in idea de pesai barrancu a is eletzionis, issus torrant, non ddu scireus, eus a biri, scieus sceti ca is chi non s'est presentau at a pagai su contu. Nosu eus rispetau is acordius e seus benius finas in Roma. In s'interis, su ministru Centinaio at nominau su prefetu de Tàtari che cummissàriu de sa filera de su lati de brebei chi at essi su responsàbili po sighiri is negòtzius me in Sardigna, cun s'idea de pesai unu registru telemàticu pro acrarari mellus a pitzus de is manìgius chi ddoi funt a palas de sa filera de su lati. Faint che su fumu intzandus, a su mancu finas a immoi, totu is bellas promissas de solutzionis lestras e bentularas dae s'inghitzu de sa crisi. Is otu candidaus scrocorigaus dae s'antimafia. Ddoi funt otu candidaus pregonaus dae sa giustìtzia po mori chi no arrispetant su còixi de autoregolamentatzioni de sa Cumissioni Antimafia o pro mori ca funt cundennaus dae sa lei Severino. Cincu funt in càrrigu a su centru dereta, duas de su PD e unu curriri cun Manichedda. Funt Gianfranco Ganau, presidenti de su Cunsillu regionali, incurpau de concussioni, su processu est ancora farendi, Valerio Maloni de su PD pro Zedda, issu puru incurpau pro tenta de concussioni e issu puru in abetu de s'acabu de is dibatas, Antonello Peru, issu matessi concussioni ingraiada e dibatida farendi, Giovanni Satta, cun Solinas a presidenti, incurpau in tresi tribunalis diferentis, su de Casteddu, su de Tèmpiu e su de Nùoro, pro reaus de riciclàgiu e tràficu de droga ingraiadu dae sa cantidadi e dae su trastìgiu internatzionali. Serrat sa lista Marco Carlo Marra, de su Partidu de is Sardus, incurpau de corrutzioni in àutus de ufìciu. Atrus tresi candidaus, foras de is règulas eletoralis antimàfia, pro mori ca ant giai arricidu cundannas, si ndi bessint cussilleris no ant a podi pigai esercìtziu. Iat a scatai sa suspensioni. Funt Maurizio Porcelli, pro Solinas a presidenti, cundennau de su Tribunali de Casteddu po abusu de ufìciu, un'annu e sei mesis de presonis, ma in abetu de su recursu in apello. Alberto Randazzo, Forza Italia cun Berlusconi pro sa Sardigna, cundennau dae su Tribunali de Casteddu a tres annus de presoni po peculato continuato, in abetu de apello, e infini Oscar Salvatore Giuseppe Cherchi pro Berlusconi torra, Cundennau dae su Tribunali de Casteddu a catru annus de presoni pro peculau sighiu, issu puru in abetu de su processu in apellu. Gràtzias po ai sighiu Noas, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta acabat innoi, s'intendeus luegus pro is bessidas imbenienti. Adiosu.